Bang, setiap muara udah pasti ada buaya. Kalau ada buaya kita kudu hati-hati, Bang. Bang, setiap daerah udah pasti punya budaya dan kita harus saling menghormati. Oh gitu. Terus bagaimana urusannya nih? Bang, di tanah Betawi ini ada budaya yang namanya palang pintu. Setiap acara pernikahan atau penyambutan tamu kehormatan, Bang, harus melalui prosesi buka palang pintu. Bang, singkat kata, singkat cerita, beli labuh pilih yang utuh, pilih yang mateng jangan yang busuk. Kalau abang bisa rubuhin nih saya palang pintu, si adik-adik yang pinter, saya persilakan masuk. Waduh. Tukang minta-minta bawa kaleng, salah jalan dia ke sumur. Gua minta abang-abang jangan pada meleng, ntar nyesel. Kasih tahu. Dah, jangan banyak-banyak. Cukup. Itu bang mainan saya. Lo dicontek gak apa-apa, tapi kalau Ustaz jangan contek. Boleh juga mainan lu. Bang, peci lu warna hitam, makanya dipaksa lantaran kagak muat. Gua sebenarnya males sama yang berantem, tapi kalau dipaksa, apa yang boleh buat? Nih, gua juara. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Bang, apa? Ngapa lo? Aja sih. Bodoh amat. Udah kenceng salah. Makanya lo sarapan lu mau ngopi. Lu salah pantun, ikutin gua. Naik perahu. Ke banjir kanal. Lame-lame. Perahunya miring. Lu belum tahu. Gua jawara terkenal. Kalau di rumah, tukang cuci piring. Lu gimana lupa? Gimana gua? Bodoh amat. Jadi lo palang pintunya? Ya, gua palang pintunya. Eh bang, kedipin matanya menantu. Kita pada biar pada empat tahu. Jangan lo yang jadi palang pintu ini hari. Kalau kereta aku pecek jadi tahu. Lu tukang tahu jebrot. Tahu mai. Lah iya. Eh baik bang, saya baru beli nih. Ose. Lawan aja. Halo. Kenapa lu tar dulu? Penyanyi beneran bang deh. Oh beneran? Kan dibayar pakai duit beneran. Kan semalam latihannya bohong. Ya masa pakai dibohongan duitnya? Duit beneran iya. Udah kayak salaman. Makanya latihan. Gua yang lawan, Bang. Iya. Ya, elah begini doang, Bang. Masih. Masih. Kenapa? Nanggung. Kalau begini ceritanya kagak ada bekalan bang. Udah. Udah kalau begini ceritanya bang kagak ada bekalan bang. Lah terus maksudnya apa? Mendingan kita kawal bareng-bareng si yang pinter ini. Yuk kita sambil kopi. Oh jadi maksudnya kita kawal bareng-bareng. Dari tadi gak pakai berantem. Eh gue suruh konining. Oh gitu. Kalau gitu bang. Assalamualaikum. Oh sip.